Pinih ajeng atur titiang puspanjali. Om Swastiastu. Inggih. Atur puspanjali titiang. Pidarta panglantur. Titiang sekaa drama gong Wisnu Dharma. Marobasan ayu raga. Sajané prasida titiang kacunduk mawali ring Ida dané sareng sinami. Swastiastu. Nika Hai, Ida dané sareng sinami. Kadi punika murdaning pinunas titiang. Majeng ring Ida dané sané pradnyan sajeroning drama gong. Dumadak tan surut-surut puhin titiang, ngicén titiang titi pangancan. Lambakané sida anggén titiang nglanturang carita kapukuran wekas. Aini, paridasi Gestapo. Titiang nénten nyemak kuih, jagi panjang atur. Mangdané nénten ngetuang seker sajeroning kayu. Mungguing carita payur ruangé mati, boya ja wénten sios. Grihi Kahulu. Grihi Kahulu. atur titiang. Dumadak dumadik arsa ida suéca Ida Sang Hyang Parama Pramesa. Titiang sekaa krama ping kalih ida dané sareng sinamian ngamanggihin karahayuan. Dirgahayu, dirgahayu. Om Santi, Santi, Santi. Langsung pengestian itu. Ngaran pengertian. Nadi Sata Mula tujuh nianjani. Manusia. Wéh, Ratu ning kahuripan. Ning mapan wong dini. Lepas kubantat kumentek. Nisapin saring kepitu. Mancet ajang jane. Mapan wong ini lawan luar jane. Sasana. Yén sing ada lagi depan pakai jatuh. Mau begini semua. Dua geser peduli. Nah, Sesanan tiang. Sesanan tiang. Saya manut. Yén suba tegas pawacanan Ida Ratu. Apa prasida anaké buka beli, siaga jangkep ring linggih Ida Ratu. Mirip pelih tuh saya duduk ukuran beli. Aduh, pengawan saya. Masuk-masuk di ring linggih Ida Ratu. Bisa saya. Yén buat gabli, nak suruh ya. Gabli, pang sing gabli kawan Ida, kawan Ida Ratu Agung. Agung, mapané jani, Ida Anaké Agung pacang rame. Terus mungkin, lemah genah ini. Mangda sida nampak, pawacanan Ida Anaké Agung. Napakan titiang Ratu Palungguh Cokor Déwa. Ring sapamegahan Ratu Palungguh. Napi sané pawacanan Ratu? Inggih durus Ratu Palungguh. Pamitan nutur titiang Ratu Palungguh. Kawéntenan Ida pinaka panyecek jagat ring bumi. Nanging di mana antuk sampun sué Ida Sultan Rahang. Nanging di mana antuk titiang sampun akuda-kuda Sang Ratu Wikan sampun ngaturang kanggo ring. Nanging kawéntenan mangku nénten sida kénak Ida anak rumasa ajerih manah. Aduh, kawéntenan. Mangkin sampun napi pikiran Palungguh. Inggih, durus. bakal ada. Antos kéné. Jani masalah agung, bakal nguasa-nguasa di jagat kauripané. Yén Dayang Wakil, Waluya, cara gerehing kaulu, jani boy agung, jani masalahné. Ratu Déwagung, sampunang Ratu Déwagung sumandang saé, tapi niku déwék kamu ya. Yén Ratu Déwagung sampun angger dangan titiang. Banggiang titiang, dia pasti pragat. Nah, Paman, gelah nak percaya tekén nika. Sakéwala, nyata-nyata kan Paman nak yakin, boleh kan Paman adulikan, onyang bakal pragat, sing ada bakal ngurut ya. Ratu Déwagung. Dong jani antos, api bakal ada. Yén ada bakal kuasi-kuasi jani. Dong antos jani. Lampu kanan ini siapa? Apa pisan sih jadi-jadi? Hah? Ini utama sih jadi. Oh, ke kanan. Nyén aja malah. Amping, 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 amping. Kéwala kéné. Uli pidan kadi jani. Kemudian masih ngelah baju. Wah, apa jual? Oh, ini. Apa tadi? Ini waktu. Haji. Tips, kan kayak waras. Apa tuh? Belek-belek apa? Apa tuh belek-belek? Sepi. Eh. Maksud lu ini, cila ketinggalan. Betul ketinggalan sih. Nggak suka ketinggalan. Nggak, Bu. Jamané cukup Jepang. Jadi, jadi, jamané cukup Jepang. Jadi, Nah, kayak gini gitu lah. Dia ni lagu-lagu gila. Ini lah, gila nanti aku. Sing kasep jalan ini. Kacang anak ini dia. Ratu Dwagung. Kadi semua mangkin, satu kedua Ratu Dwagung. Mangga jangan tangan ini, beri tangan. Lagi ini pengantin sampun saya ngiringang, ngiring. Inggih, utawi patut pisan sakadi matur nyaman titiang, Ratu Dwagung. Paman Gangsal, itu masih Paman Lingsir. Rasa suksmaning manah aturang gelah kami Paman Medalur. Duaning sampun prasida ngiring gelah ngantos dadi. Paman, dinané jani gelah banget pesan maliang-liang kapacingak. Dinaké kiboh lan urip panjaké ditu. Apa buin? Sapatangkil pamané maka danu ring puri, mula bakal ngiringang pajalan gelah jani. Mukadi patut pisan pawacanané. Manut semaya lan pangucapan lelukang, Ratu Dwagung. Niki mawinan titiang matur malih, tur budaya. Paman, mapan paman maka dadua suba ada di arepan gelah. Bang sing énggalan ainé kenyat. Nah, dab-dabin dadi paman. Inggih, Ratu Dwagung, titiang sané nyaman titiang. Marasa angayu bagia kalahiran pamane jani antuk kawentenan jagat. Panjaké sami pada pakedé pakanyem. Sing ada seperti kenehné. Apa buin selantang gelah majalan, onyang sarwa mupu lan sarwa lantung pada maurip. Dong tolih, Paman. Kadi rasa onyang buburoné pada dalam apadang manguni saling sautin. Kerajaan itu di Wit pasuécan Sang Hyang Sangkapa majalaran bakti. Panjaké sami ten surut-surut, sandang jani Paman ngalap buah bala antuk kawéntenan jagat Widyapura sané kamaripah Loh Jinawi. Paman makadadua. Dinané jani ibun gelah mapisarat. Pang prasida gelah tangkil ring puri. Duaning wénten sané pacang kapajarang. Paman, mangda nénten sué ibun gelah ngantosan. Iringang gelah tangkil ring. Nawegang titiang, nénten purun nyantukin sakadi niki. Sampun tangkil titiang ring kambengané mangkin, antuk nagingin manut pangabdin. Yéning wénten ibu tur wacana, inggih durusang ibu ngandika. Cening bagus, patut pisan buka atur cening. Saran ibu menawi cening. Sangkan ada ané bicara sané sandang cening. Pisan cening sayang-sayang. Tunas ada yang kebal. Sing ada ané cening. Pituduh aji lan ibu. Nawegang titiang, Ibu Agung. Pinaka putran ibu lan aji, nénten purun antuk titiang nyantulin pituduh. Diastun, yéning dados jiwa permanan titiangé suksehan titiang tamu mangkin, pasti kajagi linggih, linggih ibu lan aji. Kémaon, dinané mangkin, napi sané patut pangabdin ibu ring sikian titiang, inggih kudus, inggih dados tunas nutup titiang, ayu durusang ibu mapacang. Nénten wénten atepung ibet ring manah titiangé ngawi sedih pikayunan ibu. Ring tambengané mangkin, titiang jagi matirta yatra nunas pamargi luih. Napi sané ngaénang jagat kauripané kamuk baya. Inggih titiang nunas Ibu Resi Widi antuk pajalan titiang. Sampunang Ibu sumandang saya. Niki sampun dados pangabdin titiang sakadi patitis ibu. Cening, dong pirengang cening. Pacingak wénten panjaka pamekasnya. Yén sing pelih bani punang. Pangadep padi pamanan. Cening Bagus Sidéwa, kadén cening sampun kénkén atur Paman. Singit pisan jagat cening kauripan, ané jaga sing ada tetuka cening. Digelis cening tetuka kauripan, mapan padérékan cening, kecangkupin Sang Hyang Agung. Mula ngadeg panumaya, gelah cening, pang sida maguna ring jagat. Ring tambengané mangkin dumugi titiang digelis ngetut sesadu dados manusa, ngruruh sinunggil dadi catur asrama, makadi mamargiang grahasta asrama. Ini sampun jangkep patitah ibu ring sikian titiang, tan wénten sadaging guminé sané ngaé ajerih ring anggan titiangé jani. Ring mangkin, titiang jagi nglepas sakancan bayané ditu ring jagat kauripan. Lédang pangastiti niki pang prasida antuk titiang ngajegang darma kauripan. Duaning sampun jangkep, inggih durusang ibu, ampurayang titiang jagi durusang pamit. Nah, cening, jani mulakan titiang cening. Merasa sebet, ayo ngelah buka jani. Ini napi itu, Ayu? Bi, ada bibi suba nawang. Kuda yusan ngelah jani. Suba celeng kasa tiba. Asik, asik aku nawang. Buat lah, Bi. Bi, sing lah. Sing lah, Bi. Buat lah. Ayo, ajak, ayo. Duh, bagus, bagus. Ayo, Bi. Bibi sing nyangka, Bi. Bagus, bagus. Ayo, kita, Jo. Apa boleh, Pak? Ah, yang wani, Bi. Ada itu. Aduh, wis jodoh. Sing engken. Ayo, ya, buka-buka. Makelo tiang ngantos bayu ini. Nanti wangi tinggal bapak nentu awak tiang, eh. Tali pesan dari rumah. Nanti masih setan apa ya, Pak? Ragané jani. Sing engkén Bayu, ragané jani. Ada kiai. Sing ada sebab. Iya dadi, Pak. Apa katanya? Tangsi, tangsi orang jelas. Yang tak ada nak ini. Nak wani, ajakin. Ulih né pada jaga Bayu, rezeki sing ada kena. Kengken pada kena. Pasti kan. Jero-jero nang istri, ampurayang ragan titiang. Yéning sampun nyantulin kasenengan jeroné. Sampun tekan titiang ngantos mai, titiang wantah jagi ngruruh jagat kauripané. Titiang saking Widyapura, titiang mawasta Radén Semara Jaya. Boya disebut tekan titiang ngantos mai, jagi mapikurunan, nénten, duh pisan pemilih jeroné. Yén sing ngalih kurenan, nang tiang, ibu gelah sampun nyambatang, bang ada nak mani bekemai, bakal lebih kurenan gelah. Banding jero nak mani tinggi di apan melari, pasti ke jero jeneng melari. Nah, istri, sing ada paiketnyané, ragan titiang sareng wacanan ibun jeroné. Niki sampun dados tetanjakan jagat kauripan. Ada ya tiang madué windonan dini, minab jeroné uning tekén ragané, sané mawasta Ni Diah Ratna Déwi. Engkén, ané sambatang jero to, kok lare, kemudian kok lare sambaté, gelah nih kangete. Wah, dongkén, nih cara dongkén, nikung tiang uling juri. Tapi tak, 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 kok ada tiang. Ratna Dewi. Beli matur bukan jagat. Dapat pisan tadi. Enggak. Kalau ajak boleh jadi. Jangan, jangan. Mapan Paman Anom tangkil ring pura antuk nunas pamagi, ento mawinan ajin lan ibu beliné ngutus beli mai ka Kahuripan antuk natasin sakancan bayané ring jagat Kahuripan. Sebaliknya, adanya pasumayan ajin Déwa sareng ajin beliné pidan, ento mawinan ajin Déwa nangin beli mawiwahan tekén ati. Titiang lantas nawinan pidan tiang macem-macem, ampun sida ketemu sareng beli. Beli jagi mungkin kelihatan umum. Pangidih beli kapining adi, pang prasida nyagayang angga ngantosang saputekan beliné ring jagat Kahuripan. Inggih, titiang. Pedagang, titiang ras titiang ke jalan beli. Inggih, lanturang sejalan. Mantap, kan? Swastiastu niki, nggih. Swastiastu, semeton. Kami sekian. Nggih, perkenalkan, ada tiang Jateng. Jawa Ganteng. Tiang Jawa. Jawa Wangen. Niki, jani kita tuh maju saja. Engkén tuh. Hotel rame, booth rame. Kan bak lah bibis tuh. Oh, ya anak sini mau, ini dong. Anak mana? Oh, sini aja. Hujan ya? Nggak, motor listrik. Wih, motor listrik tuh? Oh, saya tanya nggak motor ya kan? Oh. Nih, ada yang bos. Apa itu lewat? Cak apa lewat tuh? Ternyata. Nak cenik apa motor ini? Hei. Sing yang, hah? Sing malé aja. Malé aja sih. Pengen mana itu? Kita lewat sih. Iya. Ada siapa lewat? Sini lewat. Pengen aja sih. Kenal. Ada. Nah, setidaknya kan harus ada umurnya lah untuk menaikkan motor seperti itu. SIM kan ada umurnya kan? Ya. Apalagi kalau cenik-cenik seperti itu, nggak listrik. Kenapa? Kejohan tuh, Cik. Ini, ini. Tuh. Mesti rating sih namanya. Rating sih, jangan lah, sampai lo ngenes gitu. Gitu loh, jangan, jangan, jangan terus maju gitu loh. Nah, jadi itu ada Ada dikit pariwisata maju. Iya. Biasa gitu. Yang penting penontonnya udah tegang-tegang. Bang, udah kan tegang. Jadi gedé-gedé kan. Gedé-gedé kan lah. Oh. Sing ini sing kita nak. Cang kan magelo jomblo nih. Oh. Sing ngelah cewek, sing ngelah apa itu. Sing ngelah cewek sih. Sing. Kan tepuk sama bancang. Tawang cang sih jelek tuh lah. Wih, sama itu lah. Ini loh. Cinta bantu cang. Bantu engkén ya? Aliang cang cewek. Yang gue masalah cewek apa lo? Cang, Bang. Si engkén aja, Ci. SMP, SD, SMA. Ini TK ada sih. Ada. Tapi pre-order lah. Bah, sih. Ini ready kan? Ini ready. Nah. SD ada, SMP ada, SMA ada. Nah, SMA. SMA. Nggih. Yang lengkap apa nih, Kuto? Ini full set, full set. Ini misi lima. Full set, tinggal terus. Berat gitu langsung. Oh, full set nih. Nggih. Misi lima, misi batis. Misi lima, misi batis. Bisa ngomong. Jelas ngidang, masa sih ngidang ngomong aja. Kolok ada itu. Oh, ya gampang aja. Udah tuh lapis. Ya kéné cang lah bos kok. Bos Haji? Bos? Haji. Wih, ini bos. Wih, ini dong, bos. Banget, banget. Kedua tadi. Semua nih, bos. Banget sih. Iya, bos. Pas bener, bos. Ayo, kerja. Bos, ini pipis nih. Ini yuk, bos, bos, pipis, ah. Slot. Main judi slot soalnya gacor. Udah pasti gacor, kan? Ah, bagi link, ah. Hah? Sini, sini, sini. Tiwas, sini, sini. Jangan kadang berpikir, deh. Apa tuh? Raga malah Gusti yo. Lengeh-lengehan sing penting sama tuh. Klung-klung raga lengeh bareng. Beli tahun pidan sebelum tetep lengeh. Tadi ibu baru lengeh masih. Oh, cuy. Jangan berpikir apa cangkem tadi Gusti nah? Sing cocok, Ci. Ayo. Bukan, Ci, cara seleb. Sing. Cang nak anu, jauh baru orang. Cang ganteng soalnya, cang ganteng sing cocok. Sing jauh ganteng sih. Sing ngidang adalah walian dia soalnya. Sing apa, jauh ganteng. Apa? Sing jauh tengah sih soalnya. Ini emang gitu, nah. Cang masuk. Ini kan dia kan lu. SMA. Kita kali cewek kan? Cewek SMA. SMA. Nah. Ini lengkap. Lengkap, buset. Buset. Siap pakai. Siap pakai nih. Langsung terus. Paman sih, terus. Bang, nih, ongkos nelpon, beli pulsa gitu loh. Nah, coba. Jangan ini. Satu sih dulu. Wih, Singaraja. Sing, Singapadu. Amun gitu, cang masuk lu nah. Ini kan cewek SMA, full set. SMA. Terus siap pakai. Oke sih. Oke, siap.